Maray na hapon mga tugang oya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga barata maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga barata ngunyan para sa aga. Inotundan barata hali dyan sa luwas. Si Luens Burse Barsena. LBB kamen. Magiging simple sana ang pagselebrar kana kapistahan ng Senior San Vicente Ferrer kana Barangay Biga, Legazpi City ngunyan na nasa pangaduwang taon ni na pandemya. Ini ang itagunagbitan sa DCGB niyo narakapitan na Coco Arienda na kung saan magiging sentralisado ang sambitan ng barangay sa mga Santa Misa nagigibuhon kang San Vicente Ferrer Parish. Asin na magkakaigwaman ng mga diit na pagbubunyag, asin na magkakaigwaman ng mga diit mga pataratara, alagad makunay ni Akat na nakaliis na aldaw na may mga nagkapira mga paggripon, tanganin ng maiwasan ang COVID-19. Ipinagunambitan man sa DCGB News ni Arienda na magpapadagos ang sa indang pagmomonitor sa indang barangay, asin na magpapadagos man ang pagbabawal sa pagbibirisita kan mga taga-ibang barangay tanganin ng mamantinir ang ipag-urulakitan ka na COVID-19. Asin na sa mga siring-kiring bagay, maski na nga ni daw na sa pandemya, dahil man giraray mapugulan na mga taga-bigaan na magselebrar na kapistahan sa paagi ng mga pangadji asin simpleng mga pagtiripon-tipon, kaiba sa naan sa indang mga pamilya asin kaiba sa harong. No rin ang pista dyan? No rin ang pista? Sa aga? Sa aga? Yung mga Di siya na palaan? Dahil na pala. Dahil man sa nanganit. Ano pa man? Pandemic baga? Nangyari sa buyuan. Ano? Nangyari na dahil lang magkamamaw dumang sa kay SK? Makita mahaw kita, pero sa ibang lugar, maagat kita kay boss. Maagi ka man sana dyan sa biga. Ano na dahil ka makaapit lamang dyan? Eh, man nga, at social distancing nga ni. Hindi pa darana sana? Oo. Sige, okay. Roger, yan kami direct at magdagdag na istorya ako po, Selvi. Miyaras nato si Hans Galero, may dagdag man na istorya. Hans, kamen! Karamihan sa tingwag mo na kunyan kan BJMP o kay Bureau of Jail Management and Penology kan Kabikola na an sa indang pre-registration para sa mga aspirante na maglaog o kaya maging miyembro kan sa indang komandansya. Ini ang kinonfirmar niya na pagkahapon sa DCGB News ni BJMP Regional Director Jail Senior Superintendent Felice Sibuma kung saan pigatawan ko na nindango niya ni oras na sa 675 na mga aplikante na enot na nagkaiguanin pagrehistro kasod sa indang database. Sigun sa indang, ang rason ko na taping hold ninda ini, iyo tanganin na magkaiguan na in initial assessment man na piglalauman ninda na in kaso man na magbalik tulos sa indang pagparehistro naman kan mga interesadong aplikante maruso girarayan bilang kaini. Enot na kining pinagsabi na binuksan na ninda na pre-registration para sa mga muyang maging BJMP officer kung sa inpigahagad ninda nagkapira mga rekasito sa pagiging J1 o J1 siring kan duly accomplished na personal data sheet sarong authenticated na transcript of records asin man line pang ID tanganin na makasabay sa nasambitan ng application period. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Sinabi kan Department of Interior ng Local Government na agado ninda sa Interagency Task Force na nangangenot sa COVID-19 response na pundoho na ang pag-obligar sa paggamit ng face shield sa mas dakol na lugar. Sinabi ni DILG Secretary Eduardo Año na siya ang maproponir na turusan na ang face shield rule sa masunod na pagtiripon kan iyatap ngunya na simana. Sinabi man ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na suportado ninda ang turusan na ang regulasyon sa paggamit ng face shield asin marekomendar sinda sa iyatap na luway-luway ng halio ng face shield bilang rekisito para sa ospital. Idinungan pa man niya na ang iyatap manggararay ang mapalos nin desisyon mananangod sa siring na bagay.
Ipig orgulyo ni Health Secretary Francisco Duque ang padagos na pagbaba kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Siyang sinabi na ang Pilipinas nasa ikalima nga sa mga nasyon sa Southeast Asia na may halangkaw na kaso. Ipinaliwanag niya na mas halangkaw ang mga kaso ng COVID-19 sa Thailand, Vietnam asin Malaysia kumpara sa Pilipinas. Ini sa rason na naging maingat sinda sa pagtoros kay iba na ang paghali sa regulasyon sa pagsulog ng face shield, lalo na sa mga surosoan asin piyot na vehikulo. Siya tinawanin doon na dakulang tabangan pagbabakuna lalo na sa Metro Manila na iyon epicenter kan pag-ulakit kan COVID-19. Miyaras tanto posibleng magpolos na ang Department of Interior and Local Government nin show cause order sa mga local government units na nagpalyar o mapalyar na magsumiter kan sendang vaccination record araw daw. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na enot nang nagsabi si DILG Secretary Eduardo Año na 30% kan mga LGU ang bako pare-pareho sa pag-upload kan sendang vaccination data. Kayang ipinaluwanag na base sa regulasyon kan National Vaccination Operation Center, dapat pagtapos kan aldaw kay po na report kan mga LGU ang sendang nabakunahan sa Vaccine Operating Reporting System. Idinugan pa ni Malaya na dalan sa pagkatraso, iguanin 10 milyones na vaccination data na daiba na upload sa sistema kung kaya isinabay ni Anyo anaan mga datos kay riba sa mga responsibilidad kan mga LGU. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na pigaadalan niya ang mandatory vaccination sa mga recipientes kan 4Ps kan gobyerno tanganing masimbagan ang pagsayuma sa pagbakuna kontra sa COVID-19. Sa iyang sinabi na tanganing masimbagan ang siring na problema, dapat pa kusugon pa kan gobyerno ang sa indang information drive sa pagiging efektibo kan bakuna siring man magtaunin mga insentibo. Idinadag pa man ni Galvez na kung tatawanin na 4Ps, dapat matawanin ayuda kasabay naman ang pagbakuna sa inda. Siyang tinawanin doon na siring man sana sa sinabi na kung daing bakuna, daing ayuda. Ipinakontempt kan Senate Blue Ribbon Committee sa dating Budget Undersecretary Christopher Lloyd Liao matapos na daini mag-atindir sa pagdangog may kinaraman sa pagbakal kan gobyerno nin aligadong palabaw na presyo nin mga medical supplies. Si Senador Kiko Pangilinan ang nagsumiter nin motion para makontempt si Liao dalan sa dekani pag-atindir sa pagdangog kan Senado. Sinabi man ni Senador Richard Gordon, pamayo kan Senate Blue Ribbon Committee, na dahi naman kay puan in Siokos order kundi dapat magpulas na nin orden para makontempt si Liao. Hinugutan na ang mga barko na magpalunad din maabot sa 60 o 70% ang kapasidad nin mga pasaheros. Sinabi kan Maritime Industry Authority na kaipuhan pa man giraray na nasusunod ang minimum health standards kaiban paggamit nin face mask as in face shield kan mga pasaheros. Ipigbabawal man ang pagkikipag-oron, pagkikipag-istoryahan sa telepono, pag-oromol-omol kan mga pasaheros mantang nasa barko. Di pwedeng magkaon sa loob kan barko ang mga nasa Category 2 o ang mga may biyahe na dai minaabot sa 4 na oras. Magkakaigwaman na yan ang disinfection sa mga common areas, siring sa comfort room asin magbugtak nin tamang ventilasyon sa mga saradong lugar, tanganing malikayan ang sirkulasyon nin virus. Mayoriya kan mga lugar sa Pilipinas ang nakabolta sa indang pre-Delta variant surge level. Sinabi ni Octa Research Group Fellow Dr. Guido David na ang Metro Manila asin pitupang urban area ang klasifikado ng low-risk area para sa COVID-19, mantang ang Cebu City, iyo ang very low risk. Ang 7 lugar, iyo ang Davao City, Bulacan, Batangas, Cavite, Laguna, Pampanga, Rizal. Sa sinabi na ang kadaklan kan mga lugar, pababa na ang mga kaso kung kaya sinda naniniwala na magiging magayon ang sitwasyon sa Disyembre. Idinugang pa ni David na ang pagbaba posibleng resulta kan mas dakol na ang nababakunahan siriman ang pagsunod sa minimum health protocols. Nag-aako na ngunya ng Israel nin mga Pinoy sinibapang dayuhan ng mga turista alagad dapat fully vaccinated na. Sa indang tinawanin linaw na ang mga turistang ini kay puhana na bakunahan na nin ay kadawang dose sa nakaaging 6 na bulan. Sinabi ni Israeli Ambassador to the Philippines, Ilana Floss,
na sa primerong semana ka Nobyembre, nagbukas na sinda nin bakunadong turista na pwede nang magbisita sa Israel. Sa ibong nalado, kinakaipuhan man ang magsunod sa mga rekisitos bago magpabukan sa indang biyahe asin mga bagahe. Inaprobaran na ni Presidente Rodrigo Duterte ang ley na mapinalangkaw nin penalidad sa perjury o ang paggibo nin na magpulas nin bako totoong pahayag mantang sinumpaan o kaya under oath sa lindong kang Republic Act 1159-4 na pinirmahan ni Duterte. Ang perjury may padusang prisyon mayor sa minimum period poon 6 na taon sa Code sarong aldaw hasta 8 taon. Sa medium period, hali sa 8 taon, asin sarong aldaw sa Code sa 10 taon. Kung ang nagkasala ay ang public official o empleyado, ang pagkakapreso ipapasunod sa maximum period, kariba ang multang 1 million pesos, asin perpetual disqualification na magkapot ng pwesto sa gobyerno. Naglangkaw pa ang unemployment rate sa Pilipinas kanakaaging Setyembre. Iniya nagluwas sa pinakahuring labor force survey kan Philippine Statistics Authority. Sindang sinabi na uminabot ang bilang kan mga daing trabaho sa Pilipinas nin 8.9% sa nasabing bulan o katumbas nin 4.25 milyones na mga Pinoy. Mas halangkaw ini kumpara sa 8.1% na narehistro kan na Agosto. Tibong nalado, uminabot man sa 6.18 milyones ang underemployment kan Setyembre na mas hababa kumpara sa 6.48 milyones na narehistro kan Agosto. Miaras tanto kinarampag-araray ni House Assistant Minority Leader Franz Castro ang mga pagaribang legisladores na aksjonana ang House Bill 7034 o Internet Allowance to Public School Teachers Act. Ang saing apelasyon kasunod kan madali nang magpaso kan SIM card na itinao kan Department of Education sa mga paratokdo sa tahaw kan online learning. Sa sinabi na sa ngunyan, daina magkakanigo ang 34G na bulanan na data na itinalaan kan DepEd para sa mga paratokdo. Apere kini bako man gabos na mga paratokdo ang may signal asin maray na gadget na gagamitan kan SIM card. Gigibuho ng final kan Department of Health asin COMELEC ang mga health protocols na ipapasunod para sa masunod na election sa 2022. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na nakikipag-koordinar naman sinda sa COMELEC kung saan ihilingon ninda ang mga health protocols na kaipuhan maipasunod sa 2022 elections. Idinadagdag pa man niya na partikular nindang hihilingon kung ano ang mga ipapasunod alagad, pigahalat pa ninda ang COMELEC para opisyal na maipaluwas ini sa publiko. Sinabi ni Duque na handa ang DOH na magtabang sa COMELEC sa implementasyon kaini. Iyan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pangarang kan mga pagariba, Manito Tanya sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako ma po si Edwin Terrell nagsasabing salamat kasi nung bagantabay.